Ankole Films again! Baakureeta omuzaani musya baagweta Matayo! Guri aha coming soon! Eshaaha yoona nigugwamu. Nakugira nti baabeeta Ankole Media TV! Orareebireho omuntu atakunaaba oku akuba naanuuka? Oherera kuva ryari? Aha Rwakabiri. Mbwenu hati t'orwamukaaga? Ee. Mbwenu enjura obwo ekwa, tindiizira ahu erikunteera ekampweraho? Mbwenu shi k'ekute. Ow'okunaaba n'enjura kumuteera. Mbwenu hati hariho okunaaba amaizi g'enjura n'agatari g'enjura? Enjura kumuteera, kandi enjura ey'empangukano. Matayo nagwa ensimbi arikuziha. Nakugira nti harimu okwega n'okumanya, harimu okushemererwa, harimu okurira, harimu rukundo, harimu ekiniga. Matayo. Noobiha n'obu oraabe waabimpiisa ekiniga ninza kubirya. Harimu n'eki barikweta omururu. Manya ngu Ezra naakutambira okufa. Kuntambira okufa nta shi? Mbwenu aha shi tokukimanya ngu munyaanyoko yaaba. Eby'okurya yaabiriire omu sekendizi ishatu. Aine ekiniga, okarengaho okabirya, butakiizire nooba waatairwe enkuba. Orura rwekwaso. Ekirikwenda oihe omu mutwe gwawe ni Matayo. Matayo nagwa ensimbo. Nakugira nti. Engambo za kyaro. Okusaraho tihariho. Byona byiijwire omu kafirimu akasya ahu bayeta Matayo. Ensimbo. Abankore Media TV nobashanga aha YouTube na TikTok. Mwineyo omwonyo gw'okuhembesa? Matayo. Nyamate ninkukunda. Kandi murungi omutaire he? Ogwe murungi ow'okugamba, eky'okubanza aine emicwe mibi, kyakandi kwetwaza kubi. Nitubaasa obutakwatagana ahabw'embeera ei akwetambuzamu nanga ei akwehisamu. Nakugira nti kaijwiremu rukundo. Endiyo. Buri kimwe kyona eki Na rwango. kwetaaga nanga eki mukwenda, ninza kuki. Okwega n'okumanya. Wampitsya. Bakeeta Matayo kari aha coming soon. Ankole Media TV niwawe okukashanga. Matayo webale. Abakuzanire what is love Akuba na mukakikoba. Tikira kugwa buri omwe.